Isa noqu vanua ko Viti, noqu vanua domoni. Sa lasa kina na yaloqu, isa na noqu yanuyanu. Vakaciri loloma vei au na dui roka ni senikau. Viti na kemu itukutuku sa vakadreta na lomaqu. Ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, vaka kina vei kemuni na luveda kei na lewe ni matavuvale vakaPasifika. Ka ko ni dau sema tiko mai ena vatavata ni veiqaravi vinaka oqo na Pama na Viti ena veiyakavi ni siga Vakaraubuka, ena kena mai rogoci tiko na domo ni kai yanuyanu. Ena noda gauna ni veiqaravi vinaka oqo, au na vakananumi keda lesu ena dua na vakamacala mai vei iratou na tabana ni vosa kei na itovo ni noda matanitu ena vuku ni veiqaravi vakavanua kei na kena ituvatuva eso. Ena ivola vosa vakaviti, e vaka koto oqo na ibalebale ni vosa na uliva. Uliva, vucoko, vakayagataki ena vosa ni vanua, vakavinavinakataka na vosa vakaturaga se tinia vakavanua na bose ni vakacobocobo, vakamanamanataka na lewe ni vosa se veivosaki. Ra cavuta taucoko, mana, ei, dina, ra qai vakacobocobo. E so na vanua, vakabibi i Kubuna, e kacivaki e liu na vakavitu se vitu, camani ena vakawalu se walu, volekata na dolea, taumuria, vakabalea. E vakabauti ni sema na vosa oqo na uliva ena vakasama ni vakatasosoko. Nodra se dau veisokaki e liu na turaga ena waqa vakaviti. Kevaka o ni nanuma lesu na imatai ni takitaki, au a vakamacalataka ni a tekivu ena baravi na ivakarau ni veikidavaki vakavanua. Au a cavuta e vica na ivakarau a taka mai baravi, me vaka na luva ni tawake, na cavu ikelekele, na vono, na qalo waqa, na qaloqalovi. Oqo na itovo era tukuna ni a taka mai na sokowasa na veikidavaki vakavanua au sa qai cavuta oti. E tiki ni waqa vakaviti na iuli. Na iuli ni waqa e vakatautaka na toso ni waqa me sorosila, cagi donu ka me tosoya na waqa ena gauna e mate kina na cagi. Ia ni donu na ulivaki ni waqa, ena soko ka yaco donu me vaka na kena inaki. Ni raici na vosa vakaturaga ena veiqaravi vakavanua, e vakabauti ni vosa vakaturaga e raici cake tu vaka e dua na o vakayalo. Ni tau oti na vosa vakaturaga, e se lili tu ga e macawa na o vakayalo ni vosa. Sa na qai tau tale e dua na isa ni vosa, me vaka na iuli ni waqa me ulivaka, me rawa ni kasere na o vakayalo ni vosa vakaturaga, me tosoya, me se me miriki ira na vakarorogo na kena mana. Na ulivi ni vosa ena qai vakagalalataka na o vakayalo ni vosa vakaturaga, me lutuki ira na vakarorogo na kena mana. Na isa ni ulivaki ni vosa ena loma ni vanua na vakabalea. E vakamacalataki ni volavosa vakaviti me vaqo. Vakabalea, dua. E vucoko, e vakayagataki ena vosa ni vanua. Vakavinavinakataka vakavanua na itukutuku ni vakasavui oti. E vakaoboobo, cavuta na kena vosa taumada, me vaka au vakabalea saka tiko mada ga na itukutuku. Tau na vosa ni vakavinavinaka, vatonaki, qai vakamanamanataki me 10 kina. Me vaka, mana, e dina. Volekata, taumuria, uliva. Na vuna e vakabauti kina na isa ni ulivi se ulivaki ni vosa na vakabalea, e kauti keda lesu ina noda dui ika, kau kei na manumanu, vakabibi na vunikau. Ena colo kei Viti Levu, e rua na itovo makawa e kune kina ka sega ni kune e baravi se na veiyanuyanu. Dua, na veiwekani ni tako lavo. Dua tale, na rokovi vakabibi ni vunikau, na ikacikacivi ni tamata. E vakabauti ni taka mai loma ni vanua e Viti Levu na ikacivi ni noda keda ika, na kau kei na manumanu. Era sega ni dau cavuta vakaveitalia na kau e dua na tamata. E tabu. Kevaka e dua e cavuta, ena vakaorei baleta vakabauti ni yaca ni kau e sega wale ga ni tukuna e dua na turaga se marama. E tukuna tale ga na nona kaukauwa vuni, nona nuinui, e semata lesu e dua ena nona yaubula, na veiwekani, na yavutu, na sau kei na kena mana, na kena igu kei na kena rawa ka. E sega ni dau cavuti vakaveitalia na yaca ni kau baleta gona ni veibeci. E tiko ga o ira era na rawa ni cavuta na gauna se vanua e cavuti kina, ka salavata kei na itautaudonu ni domo. Era sega ni dau sokonoqa vakaviti na turaga ni loma ni vanua, era sala bilibili, vu ni kenataka na ivakasobu, na isa ni qaloqalovi. Ni ra sobu mai na turaga ni vanua ena veivanua ena colo kei Viti Levu me ra kidavaki, e tauvata ni sobu vata tiko o koya kei na kena icavuti se ikacikacivi vakavunikau. Dau kacivi taumada na vosa na lewa, qai tarava yani na yaca ni vunikau. Ena buturara ni veiqaravi vakavanua, ni sa kidavaki e dua na turaga ena loma ni vanua, ena vaka tu me wavu tu e matadra na veiqaravi na vunikau vakayalo i koya e kidavaki. Oya na vuna e vakabauti ni gauna era vosa kina, na mana mai na vunikau se bera ni lutu sobu, me na tau tale e dua na vosa me vakabalei me lutu sobu mai na vunikau vakayalo, me ra vakalougatataki kina o ira na tiko. Vinaka ragone, eda na rogoca e dua na ivakaraitaki ni ulivi ni vosa. Oqo a se katoni ena 2016 ena soqo ni carasala ni qirimiti vei ira na marama bale na Roko Tui Dreketi. E uliva tiko na vosa o Ratu Mitieli Kubunavanua mai Bureonoco. Na vosa sa sirova saka tiko na qakilo vei ira saka na luve i Rewa. Era sa okati saka tiko ka ra sa drata saka tiko e tovuqu ena siga saka edai e matadra. Me caudre saka na kalokalo cavu. Me lutu saka na vakacegu me vaka na tegu. Me buroro saka ka ka dina, ka me se kavua na nodra itukutuku na noqu gone marama bale. Ena soso e Rewa e Buronoco, ena soso e Vunivivi vei ira na gone turaga na Ratu. Me rogoca saka o Viti o vuravura na nodra vosa na noqu gone marama bale. Me cecere saka na itikotiko vakaturaga. Sa kena iliuliu saka na Karisito me da bula. Na. E dina. Ei. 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 Vinaka ragone. Sa mai balavu toka na noqu vakayatuyatu nikua. Au sa na mai vakarau yala tale kina na noqu itavi. Eda tekivu ena itekiteki nikua ena noda raica lesu na ibalebale ni qaloqalovi kei na ivakasobu. Dua bau ga na kedra inaki, oya na kidavaki ni turaga se vulagi dokai. Na duidui ni vosa e tukuna ni rau veikidavaki ruarua. Ia e dua a taka mai baravi na qaloqalovi, na kena ikarua a taka e loma ni vanua, na ivakasobu ena sega ni rawa ni rau caka ruarua. E sega ni dodonu me caka na ivakasobu ena somate, baleta a buli na ivakasobu me veikidavaki ga vei keda na bula. Tiko tani ga na ivakarau me baleti ira na mate, a sega ni wili kina na ivakasobu. E tiko tale e dua na itovo ni vakamau baleti ira na yalewa vou, ya na vakasobu na nodra imatai ni qoli na yalewa vou. Eda vulica nikua ni vosa vakaturaga ena noda veiqaravi vakavanua e titobu sara na kena rai vakayalo. Oya ni vakabauti ni nodra vosa na turaga ena gauna ni vosa vakaturaga e ukucavutaki tu ena mana kei na sau. Ni ra dau tauca na nodra vosa vakaturaga se vakatatabu na turaga ni vanua se turaga bale, e vakabauti ni vaka tu me lili tu e macawa e dua na o vakayalo ni vosa. Na ulivaki ni vosa e vakabauti ni tauri mai na vakasama ni uli ena waqa vakaviti. Oya me yavalata ka tosoya na waqa me saurasila e dela ni wasawasa, me yacova na vunilagi ena ulu tiko kina na waqa. Ni ulivaki na vosa, na kena vakanananu na o vakayalo ni vosa vakaturaga ena qai ulivaki me kasere ka miriki ira na vakarorogo na kena mana me ra vakalougatataki kina. Na isa ni ulivaki ni vosa, na kena vakabalei ka vakabauti ni yavutaki mai e loma ni vanua e Viti Levu ena vuku ni ika, ni kau kei na manumanu. Ni ra vakasoburi e vanua na turaga, sa tauvata me sa wavu tu e matadra na vunikau, ka umana tu na isema ina yaubula, na kawa, uciwai, veiwekani, qoliqoli, tukutuku makawa kei na vuravura vakayalo ni turaga se vulagi dokai. Qo na vuna e vakabauti ni tau oti na vosa vakaturaga, na o vakayalo ni nona vosa ena dagavi cake tu vakatudua na vunikau. Ka na tau na vosa me vakabalei kina na vunikau vakayalo oqo, me rawa ni ra kana ka vakalougatataki mai kina o ira na vakarorogo. Sa i koya saka ya na domo ni kai yanuyanu ena vatavata ni veiqaravi vinaka na Pama na Viti ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ka24 ni siga ni vula o Julai, yabaki 2020. A sa nuitaki ni ko ni taleitaka tiko na nodratou mai veibologota tiko na tabana ni vosa kei na itovo ni noda vanua. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni sa tei moce toka mada.